Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semuanya. Pagi ini kita mau membuat tutorial cara membuat obat ngorok atau apa ya, kalau ayam kita itu ngorok itu biasanya, kalau ini kan musim, pas saya buat ini kan musim penghujan, panasnya paling sehari terus gitu, hujan terus, jadi ayam ya biasalah ngorok gitu ya. Kalau nggak ditangani biasanya itu kan bisa bahaya itu kan, jadi nggak nafsu makan, terus nanti sakit, terus biasanya kurus dan tewas. Makanya kita obati. Yang ini menggunakan bawang putih. Bawang putih itu mengandung antibakteri untuk membunuh bakteri penyebab ngorok tersebut. Oke, ini pertama, ini botol sampo bekas kita buang. Terus ini pilok juga, ini untuk kita buang juga. Yang kita gunakan ini adalah botol bekas gitulah, untuk tempat ini parutan. Kita parut dulu, aduh rokok jatuh pula nih. Kita parut dulu bawang putihnya. Setelah itu, oh ya, ini kalau parutan sama apa ini alat-alat nih, kalau punya istri itu ngomong dulu, nanti mau masak malah dicariin, atau punya ibu nanti diomelin lagi. Oke, selesai kita parut, kita kumpulin dulu. Sayang kan, al-mubadiru minasyaiton itu dikit. Nah, udah gitu kita kumpulin hasil parutannya. Setelah itu kita ambil botol bekasnya ini, kita buka tutupnya, kita masukkan parutan bawang putih tadi untuk obatnya ini. Nah, masukin semuanya. Ini 4 siung untuk 4 ekor. Kalau pagi kan saya biasanya pagi, nanti sore lagi gitu. Ini bagusnya ini, oh ya, ini ada yang ketinggalan, sebentar saya ambil dulu. Ini bagusnya kan, sebelum mengasihkan ini bawang putih ini tadi, nanti dikorok dulu ayamnya biar lendirnya berkurang, juga biar radangnya mungkin yang agak keras itu kan kebuka gitu kan. Setelah itu nanti baru dikasihkan. Nah, ini air hangat, bukan air panas ya. Ini contohnya saya masukin seri, hangat. Tapi lumayan panas, dispenser ini ya. Kita masukin pelan-pelan, walah tumpah, pelan ya, masuk. Nah, setelah itu kasih air hangat dah, kita tutup. Setelah kita tutup, baru kita kocok biar mencampur, biar dalam-dalamnya itulah inti sarinya, itu sarinya inti. Baru kita kasihkan ke ayam yang sudah kita korok. Udah gitu kita kasihkan ini ke ayam. Ini biasanya pagi sama sore, sehari 2 kali. Oke, sekian video dari saya. Kalau ada kata-kata kurang berkenan, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Salam satu hobi. Oke, jangan lupa yang kalau mau ngasih itu nanti dikocok-kocok itu, biar kalau udah dia inti itu di bawah itu kan, biar naik gitu. Jadi